Berita nangkan nya, Sarawak diatu udah ngelih Sabah nyadi pengeluar minyak sawit pemadu besai di menua tu. Pemujur nya terus ditegap industri minyak sawit negeri nengah pemansang sektor ili ti besai empas nyengkaum inisiatif Waste to Energy. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawa nangkan nya nentuka asil sawit diinjin ngena chara ili dikena ngasilka produk nilai tambah baka biojisim, biominyak, sum enggau pemakai jelu. Then you have palm oil. We are now perhaps the biggest palm oil producer. We have overtaken Sabah. And we must not only export minyak kelapa sawit, but we must go downstream on the waste of palm oil. I have tried. 2 years ago, I started with Sakra in Lubok Antu, where we crack the kernel. Then the kernel produce biomass as well as biofuel. The biomass part, you can produce animal feed. Animal feed meaning you can have your livestock. You don't use open grazing, but you use feedlot. Iya nerang pekara nya ba mua mayuh rambau pengerami makai lemai genap tahun ke-60 Associated Chinese Chambers of Commerce and Industry of Sarawak ACCCIS ditu Hari Enam. Premier Sarawak mega madah ke pengulih Sarawak ngasilka minyak bilun, meruan, SAF, biogas enggau hidrogen ari biofuel setipak enggau agenda kuasa bersih enggau meruan negeri. Perkara nya kelebih lagi terus nyelinting amat ke konsep Waste to Energy. I mentioned in Kuala Lumpur during the ASEAN Forum that Sarawak's approach now is waste not to waste the waste but monetize the waste. And that is our approach as far as oil palm industry is concerned. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Sarawak, Datuk Michael Tiang Min Tee, Presiden Associated Chinese Chambers of Commerce and Industry of Malaysia, ACCCIM Datuk Ng Yi Ping, Presiden ACCCIS Kong Chiong Ung, Mandal Presiden ACCCIS Datuk Tan Jit Ki serta bala temuai dipebasa bukai.